contar la semana. El día de hoy me invitaron a Fiamma, un restaurante italiano que está en el mall Portal La Dehesa. Acompáñenme que se los quiero mostrar porque se ve terrible bueno. Hola, gracias. Esta es una reunión de equipo. Vinimos con nuestro equipo de marketing a tener una reunión de pauta y qué rico disfrutar. Hola, jefe. Oye, de verdad, es súper bonito. Mira, vamos a ver la barra. A lo que yo vine. Hola, ¿cómo están? Cáchense. Aquí nos vamos a pedir algo para amenizar la reunión. Sin dulce la vida, ¿qué? ¿Qué? No es vida. Uy, cáchate ese. Vamos a la mesa a pedir la comida. Está muy bueno. Oye, tema no menor, para mí es súper importante cuando se nos ocurre salir a comer afuera, es como lo rápido del restaurante, porque si no se convierte en un estrés, o sea, lo que podría haber sido una hermosa pausa activa, se convierte en un estrés cuando no traes los platos, y me ha pasado otras veces y muchas, la verdad. Y acá debo reconocer que muy rápido, y el servicio excelente. Así que, sí, me gustó.